debatana sumurung sian saluhutna roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata-hata ni debata dihita di minggu paduahon Advent, imatar surat di buku panurirang Sakarya bidu sia ayat sia tolhas tu ayat 10 ujahauma dihita. Maria ia situtu maho ale borusion marolopolok maho ale boru Jerusalem idama naro marajam tumopotho partigor ibana jalasi parmonang naserep dorohana jala marsihudul di halode dohot di anak ni halode ina-ina jala au maniapon akkahureta sian Efraim dohot akkahuda sian Jerusalem siap dohot sior tu hamusuon dungi barita honon nama hadamion tu akkabangso parbegu jala masuk tu gomgomanna sian laut tu laut jala sian batang aek Euprat sahat ro di akka ujung ni tanoon ido yang go sahat ni turpuki. Hamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus wingot ditiki periode parjolo dope presidenta Bapak Joko Widodo ditiki didok mana yang roi bana tubona pasogit tudolok sanggul manang nalahu mamulusian si borong-borong laos holan tarbigin yang ro pitor sudido tarsonggot ala satu kejadian yang sangat-sangat mungkin berbeda sekali dari yang sebelum-sebelumnya. Tarsonggot alai las rohana, orang nomor 1 di negara akan datang ke tempat kami ini. Molo di taora dang apala songoni holani molo sangar rotu hakabe Cibubur marsiado do hita selfie dangi ido marsiado do selfie holan ro isi dua artis ita he. Nah, paruponi na pas pesta gotilon tahun nasalpo rani simbolon. Holan roi sip-sip do ro sianan selfie johita ninna tuani na burjudo ibana molodang di dokon ibana do ngaluja au sama jo kamu dang na altaron langgata nontorin na do pasti bagasar rohana. Holan ia lah memang public figure ibana gabe ulo do ibana di si. Lapatan namar surak-surak do digaduk halak molong ngapit torbidoto orang yang kita nantikan, orang yang kita anggap dia adalah tidak mungkin akan datang menjumpai kita alai roi bana tumopotita di sima masyarakat di hati di bona pasugita mar surak-surak marolopolok. Jadi mar surak-surak marolopolok ini adalah petunjuk dari kualitas penyambutan. Kualitas penyambutan ini pula yang ditunjukkan oleh amang inang yang hadir di sini. Ia nakota naung leling dang ro alani di parsikolaan di luat nadao manang di parkarijuan manang naung marumah tangga ibana leling dang ro tu bagasta HP pitero telepon omaro au terbohado tortalopa do kan ahado hasuluammu torin na dotong tordisuku doi. Dang mungkin dohono nak masakkan dulu gulamo, dakyai. Pasti ko dohono nak ayam gule pinomat. Kan ido nuaing alay unang ayam sioto daw torin na dito. Ido taringo tu panumunumuon penyambutan kita yang begitu bersorak-sorai. Dan itu masih anak kita. Itu masih presiden yang kita bicarakan bagaimana penyambutan dengan sukacita dan sorak-sorai. Nuaing panurirang Zakaria pasahaton nasinurira konna taringo tu asamar surak-surak ma Maria iya ma borusion ale boru Jerusalem ninna marulupuluk Maria iya ninna. Jadi edin nanaing ta edeho nondung sai jamita borusion Putri Sion dalam kidung jemaat itu diambil dari Zakaria pasal 9 ayat 9 ini amanginang. Mata hedina. Boru Sion
lahas roham. Oke, sonari molo neng mangedeu ni dibereng jo humaliang na las rohana manang dang. Tarida do si pardopahan na. Ati tung tarpudum na kinibana manang naduduk pakilalaan na lagudang persoalan na gebedang dibereng beisi do disiamun na nang pedo imana markur. Ulur songoni. Taideum maju sapel teki. Da oleh sabarisin na. Borusi dibereng humaliang na lahas roham las roham Jerusalem ngasai be itar songoni maju paridio ni molo saya non sa tu ayat tulu ayat opat dangarong bija mitakku dan itahe amang inang surak-surak ulup-ulup dinalau Maria iya itu tidak hadir dengan pura-pura dang songon sporter hita nalaho mabain hure manang martopa pita pabuahon dia yang menang bukan seperti itu orang yang bersorak-sorai tetapi itu lahir dari dalam hati bohado tutua manginang di pasat panurirang Zakaria di Turbukon tu akap boru Sion boru Jerusalem taringot tu nalaho marolopolop do Maria iya HP pasca pembuangan nasida manang dung buangan nasida di ida mah nung ngamaleng se HP Jerusalem dan adong benatading tinggallah puing-puing HP taboto do Jerusalem itu adalah kota pusat peribadahan tetapi semuanya sirna semuanya habis apa yang mau yang membuat kita menjadi alasan supaya bersorak-sorai. Bisa bayangkan namang inang molo adong di bagasa taono nama rukil isarana alani tilahaon. Bisa bayangkan amang inang molo adong di son di taono ni bana mabalu. Bisa bayangkan amang inang kalau di tahun ini dia harus kehilangan pahopunya. Bisa bayangkan kalau ekonominya itu begitu ambruk dan hancur. Bohado tutuhatan ini mata lau mandok asa marulup-ulup. Tolap tadoi bakol doi. Pasti itu secara manusiawi. Tetapi nas firman Tuhan ini disampaikan oleh Nabi Zakaria kepada orang-orang umat Israel yang hidupnya dalam keadaan hancur gersang imannya marulup-ulup. Jalan Maria iya molo didok tu borusio doh boru Jerusalem totu pikirata akaparupua doon. Atong molo songoni sonari mula maaka ama. Baru tutu. Ay burus yodo di dokon akaparupua doon. Itu kan boru Jerusalem. Mula maaka duli-duli. Ay akaparupua do di dok. Nanaing dohonon na gobarad doon. Perempuan itu adalah sosok yang sangat rentan. Bohado aka amatahe majaga burumuna muladong buruna. Beda do tu aka bawa ya anak komuna anak tu buru bohado pajaga amuna. Wi ngota manginang flashback tiki malam tahun baru asa unang tarpodo miba mula ma sian gereja tanggal 30 ada parpunga bodari ditogihon dongan naposo bulung maiba tiki SMA do pe beta mengelang bakso nina kan beta baningon parmisi mai batu omak do bapak niba HP dang tarida bapakku wala tu oma mahudokon ngasahak bena roha jadi dungudok songoni parmisi au dioloi lau mau jam 10 dope ala jonok dosen gereja jonok sejabu jam 10 dope Roma bapak dungsa di jabu idia buruta inna dang padi to dope iba diguari do disi dia buruta inna. Lau naki mangalang bakso. Alapi ngajepion. Torina do. Allah hola nau buruatong. Magon non mago buruna. Danga doang binasing. Sugari tolu buruna dang luluan nau. Yakin nau disi. Pasti doi. Itu kan. Jadi HP dung di ingo itu ngomong musing 10 menit. Bah, dang marna ro. Dirului ma habigiyam matua ka tetangga na maguau. Satu kini alaniaha karena memang penjagaan kepada anak perempuan
itu sangat berbeda, rentan sekali. Anak perempuan, apalagi yang mau bawa tardidi anak perempuan ya. Anak perempuan ini jika utuh ketika dia masuk ke perkawinan, pernikahan, itu adalah kebanggaan orang tuanya. Ido tahe manginang? Ido kan? Ido pangido kata. Unang mania ngasing pangalahona. Alai coba mamolo bawa. Mula may mana jam 10 atau emang mula dono nih. Torita do. Ido kan? Paling taboto di dia ibana. Pasti ada perbedaan. Lantas boru Sion, boru Jerusalem, gambaran dari kerentanan itu tadi, nang rohat tapi songonido, dang taboto, olan alani otik mula marminggu, olo acik rohat. Olan alani otik, persoalan, boy gale pikiran dohoto diniba. Tapi ketika disampaikan firman Tuhan, Maria iya, jala marolopolo, di somma gobarana ada peralihan situasi amanginang. Mari kita bersorak-sorai karena apa? Allah itu tidak tidur. Allah itu tidak membiarkan kita untuk terlelap dalam keadaan posisi apapun itu. Ada kata-kata orang bijak mengatakan, cara kita melihat dunia ini menentukan sikap kita. Cara kita menentukan sikap kita akan memperlihatkan apa tindakan kita. Jadi moloholan fokus dohita tu akka sidangoloni. Kita tidak melihat bahwa Tuhan itu akan hadir sebagai raja yang mau membuat kita menang. Allah didok dison, raja si parmonang partigor do ibana naroi, mol dohita laho marulupulup dohot Maria iya. Bayangkan saja manginang, dari tempat kelayakan presiden itu datang ke tempat yang tidak layak menurut pandangan kita. Tapi dia hadir, ima sukacita, ima lasni roha. Bayangkan saja amanginang, lebih dari itu lagi. Raja ibana, rotu portibion, mabon hamonangan. Ada peralihan situasi yang akan terjadi. Ditikina tarpodom to dimuna alani guk perparukilon. Di somma, boy iba, marulopolo Maria iya, manomunomu Kristus, naing sorang di rohanang pikirata. Jadi identitas ni Kristus naneng roi, raja do ibana, natumopot hita, partigor do ibana si parmonang, nasirep do rohana, jalamar si hudur li halodi dohot di anak ni halodi inaina ninna. Halodi itu adalah gambaran kelemah lembutan. Jadi kalau dikatakan kelemah lembutan taida mah, dung seorang ibana, roh ibana mengajari, patupa kahalongangan, ahana masa musi dipersilakot do ibana. Apakah dia melawan atau menolak amanginang? Daung, dakia ditolak ibana dakia langsung muruk ibana. Ikon jolo sahat do pangajarioni, tuhita ganuk marsada-sada, dia tidak menolak parsuroni di bata ama. Songoni manang hita saluhutna, asabui hita, marolopulup, jala Maria iya. Molo dungin musia di dokon gabi halak partigor. Raja yang adil dia datang. Bagaimana pula dengan kita? Allah itu adil. Dakea Holandiasi buru sinurat dakeai. Dakea Holandiasi padita tidak, tapi semua dikasihinya, semua disayanginya. Dakea mardikan ibana mapasaton holong natu hita ganuk marsada-sada. Manakah pengertian adil lamanginang? Apakah adil itu kalau 3 anaknya lantas anaknya ini SMA, SMP, SD, 5.000 B dilian sarupa uang sakuna? Tahu kan? Dia dulu tak ni adil sesuai dengan porsinya. Ido adil. Jadi di dia dulu tak ni adil musena nang dohono na dison. Taida ma mardikat dohita tu Tuhan manangdang di parnguluata. Apakah kita adil kepada Tuhan atau tidak? Ditikina patupa misalnya pertanyaan di bagasta. Songonima penyambutat tu akadongan. Ale rohata buhado laho manjakon hatane di bata. Apakah sama sukacitanya? Bohado tutu ditiki halak, sahalak parupuan lau manumunomu halekna. Sirokap nito dina, ala neng dapot tikina marhamulia ni sarana. Bohado parulupuluponna. Apakah itu hanya sebatas cinta duniawi? Bohado tutu pancakonon na ditiki roy bana tu bagas joro. Di minggu nasalpui tataringoti, taringot tu pangaradio ni sasalak, ro tu bagas joro. Bisa saja amanginang
tarpudum to ditan nang penga 10 natal na taduhoti satu tikion. Hati-hati amang inang, boy dualani marulup-ulup yang berlebihan hormonnya, sangkin girangnya, merjagal-jagal lisan, merjagal-jagal lison, disonpe, disape, ujungnya boha, naik sudah yate, ulen gaji na naik ma diabetes na, gula darah, naik ma musik tensi na, sudah ma naik, ulen gaji na naik. Nangpe adong tunjangan hari Natal tuakan nama jadi itu kan boado kita do memilih kan keadaan kita bersuka cita atau tidak, kita yang memilih itu. Pilihlah karena kita mau menyambut dia yang lahir. Nah ayat pasapuluhon di dok songonon jala au maniapon akka hureta sian Ephraim dot akka hoda ninna hureta dohot hoda itu adalah lambang kekerasan. Lambang kekerasan inilah yang mau dipunahkan, dilenyapkan. Gabe didok majalah aum maniapon itu melenyapkan sebenarnya. Dia akan melenyapkan kekerasan dari dunia ini. Ingok damang inang, unang terpengaruh kita ala menonton YouTube dok lana asing, alani kapar porangan di negara na asing. Holan alani aku boy do sursar sude. Holan alani aku do na di drop tusan, boy do sursar sude. Ido, gabe hirana gabedang be diinum aku sarana unang dohoti tatu parporangan nih lo maju halaki di sini kolan tatangnya aku maju unang gabe sursar hita lani sursar halak di sana tatabay muse di sado margodangi di sonita nama nortori kan tortori magodang nabe ido asa bui mena hita sudi alaniaha Kristus naroi di siap pon akahureta dohot huda sen Jerusalem siap do sior tuhamusuo ninna jalabui mamuse taida ma hadamiodo nanaing si buanonna tuhita ganup marsada-sada. Kalau kita sudah hidup di dalam damai, tidak ada lagi yang kurang itu amanginang. Molo mardame dohita di rumah tanggata haruar pehita tabuhian labok pakilalaata alai molo sanga masursar di baini anakon holanalani sada omma onna mau main gaor romai natai ala naleng marnatal. Cari dulu tusuk sanggul mama torin natong. Yang mana itu? Itu yang ada hilong-hilongnya. Mak dibuat ianakon. Nana sodong hilong-hilong na alahu marhape. Naik matensi. Kalau kita tidak mau terpengaruh dengan itu karena fokus kita adalah Natal, kita tidak akan mau marah sampai berlebihan. Kita bisa mengontrol emosi. Karena apa? Damedo nanaeng tajupangi ditikip manangihon barita nauli dame manamian di rohanang pikirata magoma akka kekerasan na terjadi amanginang macelungud do pakilalaan mamereng akka berita nuay ngonate adong do opat ianakon opak manang tului namatei da kuboto ati natatangihon ni dibunuh bapak nasad diri waduh tuh songon yeti nasodong berohanan lak sahip pei pasti sahip mapakorhod do isian. Memang sian pikiran nana somar damai do diri nasad diri. Maka mari biarlah damai itu yang mengalir dalam hati kita mulai dari diri sendiri. Kemudian mari sebarkan seperti virus untuk orang lain, tapi virus yang baik, damai namanya. Unang nasing-nasing jodi ulahon fokuslah kepada satu hal yang menurut kita menguntungkan untuk kita dan menguntungkan untuk orang banyak. Asa marulupulup jala Maria iya hita. Dang lomo rohata mologaor di sada pungumuan. Dang lomo rohata mologaor di huria nang di akkalua tahun ima tatangyakon marulupulup jala Maria iya mahita. Tuhamu amang inang nama buan ianakon naneng tardidi bohadu tutu asa marulupulup jala Maria iya hamu. Jangan salah langkah, jangan salah komitmen untuk bagaimana anak tumbuh kembangnya. Jangan menyesal di kemudian. Kalau di hari ini kita tidak menentukan komitmen kita mau jadi orang tua yang bagaimana. Jadi ikon dimulai do sian nuaing. Ada komitmen nanti pertanyaan-pertanyaan yang akan disampaikan kepada amang inang. Dia lusi mai unang songon nata pamasumasuoni ate. Holong do roham daong hinna kan. Anon usuku muse dison dipangi do roham do buanon dak dana kotar didi daong hinna muse. Bagabe sudah notar didi. Tapi kiri majo sojolo tu jolo atero jolo on
ikon dipikiri manat ahado suku-suku ni ahado lapatanna asa boy diulahon ima barita nauli do nai kota na dihatani di akan atoras doho tua kayana kota amin martangnya kita.